Salut les gars, c'est Monsieur Ronflex pour une deuxième ouverture de Impulsion Turbo. Aujourd'hui, je vais vous ouvrir 9 derniers boosters qui me restent de Impulsion Turbo. Et voilà, allez. On va commencer, mais d'abord, je vais pré-couper pour que la vidéo soit un peu moins longue. Allez, on revient. Et voilà de retour, toujours Monsieur Ronflex. Voilà, ils sont déjà pré-coupés pour mieux. Ouais, allez. Pour mieux que la vidéo soit un peu plus courte que la dernière vidéo que j'ai fait. Allez, on va commencer. Je vais poser ça là. Je vais donner le code. Voilà. 1, 2, 3. 1, 2. Derrière. Et on commence avec un out. Remoraid. Teddy Ursa. Ils auraient pu l'appeler Petit Ours. L'Épidonie. Couponote. Carte. Le juge. Scarabrut. Ça fait longtemps ce Pokémon. En reverse. Colorior. Et derrière. Monsieur Mime. Voilà. Suivante. De ce côté, sinon je peux faire tomber. On ouvre. Deuxième code. Oups. 1, 3, 1, 2. J'espère que j'ai bien fait. Allez. Fennec. Pour d'espiègle. Petit panda qui chante. Miaus qui souffre de la chaleur. Sablette. Macacrin. Marcacrin. Le petit pêcheur. Ursaring. Combini de Giovanni. C'est Giovanni. Hein. En reverse. Snubble. Derrière. Non, c'est quoi ça? Oula. Mewtwo. Mega Mewtwo Y. Oula. Merde, j'ai pas pris les pochettes. Une petite pause et je vais prendre les pochettes. Et voilà. La carte sous pochette. Deuxième booster. Pas mal. Allez. On continue. Pour ça de côté. Et on ouvre le troisième. C'est
c'est... Ah, j'ai oublié son nom. C'est pas grave, ça me reviendra. Zero Arc. Zero Arc. Désolé pour la prononciation. Le code. Voilà. 3, 1, 2. Ici. Osselet. Petit osselet. Hippopotas. Hérissandre. Sirène et tourmis, scarabut, oh excusez-moi, scarabrut, chevreaume, fourisson, floette, pas mal la carte, ça brille bien. Et derrière, une rare Brutalibré. Tac. On continue. On pose ça là. Le petit code. J'essaie d'y aller un peu plus vite que la dernière vidéo. 1, 2, 3. 1, 2. Voilà. Allez, la bébé. Tilton. Feu Forêve. Voilà, je l'ai bien dit. Cabriolène. Tarsal. Combine de Giovanni. Juliette. Du monde. Mais Magnéton. Et derrière Ossature. Non. Je continue. Voilà. Le tout Y. Illustration. Je crois que c'est presque. Enfin, il y a juste 2 Pokémon qui ont 2 méga évolutions. Mewtwo et Dracofeu. Après les autres, je ne sais pas. Voilà. On commence avec Hérissandre, Flotajou, Grenousse, Archéomir, Marisson, Caroline, Na, Carégrin, Ronflex, Ronflex, toujours là. Quel but? Ok. Mono reverse, je crois. Ouais, je crois. Et derrière, Okiri. Oh. J'ai oublié le mot. C'est pas grave.
On continue. Hop. Le code, encore. Et voilà. Espérons que cette ouverture sera meilleure que la première. Nourrisson, toujours en train de manger. Chauve-sourire. Fuir et blond. Nourrisson. Nourrisson. Culbute, ok. Botte lourde. 6 H. Ursaring. Derrière. Feuille Outan. Feuille Outan. D'accord. Il nous reste un booster Mega Gamelos. Donc on va prendre tes chances. Code 1, 2, 3, 1, 2. Voilà. KBB, Tilton, Feu Forêve, Cabriolène, Tarsal, Chevroum, Florisson, Kelbutoke, en reverse, un Route, et derrière, Archéodon. Là, mon dernier. Le petit code. Un, 2, 3, 1, 2. Paras, Flamajou, Coupenot, Remoraid, Pikachu, Juliette, Les Mondes, Rescousse copain. Chaque joueur place un Pokémon de sa pile des fosses dans sa main. Votre adversaire choisit en premier. Ok, d'accord. Brésilien, Blizzy et Raichu. Nickel ce Pokémon. J'aime bien. Voilà.
Et voilà, le dernier booster, l'impulsion turbo XY8. Il y aura bientôt XY9. Il y a un peu les illustrations. Ce sera en japonais. Ce sera Méga, si je ne me trompe pas. Méga. Comment il s'appelle déjà? Ça sera Léviator, Méga Léviator. Allez, petit plouf. Mistral, Marisson, Tarsal, Magnéti, Lien spirituel Démolos, Pierre allégé, Magnéton, Marisson, la dernière, yes, Démolos X. Notre pochette. Et voilà. Nickel. Petite récap à la fin. On a reçu Octiri en holographique. Après, juste en tout dernier, on a eu Démolos X et Mega Mewtwo Y. Nickel. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Et dites-moi si elle est meilleure que l'autre, que la première. Vos conseils sont pris en compte. Et abonnez-vous si mes vidéos vous plaisent. Ciao ciao, c'était Monsieur Ronflex.